Zovni tamo. Emić. Gdje snimaj. Opa. Pošljimo tetke tamo u Skopje da vidi tetke kakav. Eno mama. Man tetki svojoj. Ne možeš tetka se sa Didom igra. Ti Dido. Gdje zovem Keku? Keka, vidiš komplet dole. Vidi. Zov Binku. Gdje zovem Keku? Keka, zovem. Gdje? Zovem Keku. Zovem babu. Gdje je baba? Gdje Dido? Opa. Pa ljubi Dido. Ljubi Dido.